Cố lên, cố lên, cố lên. Cov kwv tij ntawm ko tshem tes txhob xuas tes nias peb daim ntaub na. Cov nyob ze ze ntawd mas txhob xuas tes, txhob xuas tes qhia na, xuas qhov ncauj qhia thiab leej twg qhia mas yeej ib ntsis peb yeej tso kiag tus ntawd los txhom no. Ces tom pob tw no yeej nyob tom hauv ntej mas mus kuv mus cauj cauj xwb no. Maj mam na, peb lub npua no me me mas nej txhais ko taw dim dav thiab nej tsis phais tuam dav thiab mas hau haj ntawd thiab os. Nyob saum no ntshe mas yooj yim tab mus txog hauv kuj yooj yim tshaj thiab. Mus tias, kua npau tsam kua npau. Luag tias thaum o mas ua tes qis qis, nej ua siab ko mas tsis siv zaum kiag no na. Kuv ko los mus xuas tim tej xwb na. Yuav luag tau tiag, ncaj nraim thiab cas nej paub mus ncaj luaj, puas yog nej pom kev thiab? Ces kom nej dhia ceev xwb mas dhia tsis tau ceev no. Cố lên, hai vận động viên cố lên. Sawv daws nyob nrad mas qhia, sawv daws nyob nrad mas qhia kom nrov nrov, txhob xuas tes qhia na, qhov ncauj qhia mas li tsis qhia tau yog qhia li no na. Yog leej twg cwj swb mas, leej twg cwj swb mas los kiag pem no na. Los kiag pem no mas los hais tias, tij laug, kuv cwj swb niag ov mas tau ov tham ib zaug thiab mas tas. Lawv tias yuav cov ov loj mas txhom tsis tau no thiab, yuav cov ov me mas thiaj txhom tau thiab no. Nco ntsoov xuas tes txhom, txhob xuas taw txhom. Yuav luag tau ntag, yuav luag tau ntag. Qhov no ces koj tav deb zog na, tav deb zog na, tam no yuav tau sij thiab mas lawv ua tiag tiag thiab na. Los pem, los pem, los pem, los pem. Cov nrad mas kuv hu tias pem no, ho cov pem no kuv hu pem no li mas xyov tsis paub xyov yog qhov twg yog qhov pem no li no na. Lawv nyob pem mas lawv tias pem no, lawv nyob nrad kuj tias pem no li no mas yog qhov twg no. Lawv tias txhom os thiab. Mas tsis ho muab kuv tus os lub ntawm no kuv si thiab. Còn 1 phút nữa nha, còn 1 phút thôi, sắp hết giờ rồi. Còn 1 phút nữa thôi, sắp hết giờ rồi nha. Lượt tiếp theo nha, ai vào thì đăng ký chủ động nha. Không có à.